Neiliang yong ka Seiñ Raij Jowai, ka Executive Committee wa dang dep chong ha ka 5 tarik, da ya pyrkhat i hei jingyatoh wa ka jingwan yong kani ka khlam kawa ar hapoh kani ka chnong ka thaw ka yong i, kawa da ktah ya ki yung ki sem, kawa da ktah ya i yoh i kot yong ki nongchong chnong. Mih i jingpyrkhat na ka bai Seiñ Raij iwa hei jingyatoh wa kiwa kamai jakpoh, heitai hei khyndaw yong ka bai Seiñ Raij, da map ya ka bai wai ka yong ki neibynta u bnai May wa u bnai June. Wa kamjooh leh ya kitu kiwa khrong ya ki parking, ya ki leh da e lad ron ya ki, extend ya ki ar bnai hadien wa da kut katai ka time bound da dep booh ya ki. Tæ kitu wan kiwa kamai jakpoh hei thaw yong ka Seiñ Raij, iwa su ki da ka dan 10 tyngka chi sngi, ya kitu wan u map ya ki da ka bai khyndaw kawa ka Seiñ Raij chim ko heipor wa leh renewal. Tæ hei jingyatoh wa ki school fee, kiwa toh wa ka school nadooh ka primary hadooh ka higher secondary, ya kini leh da map ya ki waroh ar tylli ki bnai, u bnai May wa u bnai June. Khamtam ya ka crèche wa ya ka play school kawa run da ka Seiñ Raij Jowai, iwa pait wa yoo da ka Women's Welfare Organization Seiñ Raij Jowai, ya kini leh da map ya ki ar bnai. Mut hei jingpyrkhat iwa tbian, ka Seiñ Raij Jowai, iwon iwon iwa toh u su cha ka, lane iwon iwon kiwa em bynta wa ka hei jingyatoh wa kamai jakpoh, da map wa iwa da extend ya ki ar bnai hadien. Katwa kamtæ kyrmen skhem i, katkam i jingpyrkhat yong i na ka bai Seiñ Raij, wa ya ka yaw ko da khang i, kamwa la ar tylli ki bnai, da e ka khubor cha ki nongchongdai wa wai noh ya ka yaw kiwa pait da ka Seiñ Raij Jowai nadooh ka 15 tarik, deiwa u lai ki katkam ka protocol SOP yong ka District Administration, kawa pynlai ki katkam wa pynlai ka District Administration na ki por cha ki por. Kini ki nongchong yaw leh u lai ki, ya lai lang ki katkam ka SOP kawa ka District Administration booh ko na ki wi ki tayaw cha wi ki tayaw, neibynta wow ya biang lang. Tæ hei jingyatoh wan wa ka khubor kawa da saphriang ha kini ki sngi wa da dep, kiwa da mih na ka office yong ka Seiñ Raij Jowai, kiwon kiwon kiwa kamai jakpoh ha i thaw yong ka Seiñ Raij Jowai, u chong dukan, wa lada ym ye ki pynmih ya ka vaccine certificate ka yong ki, kawa ki da dep vaccine ki, ym ye ki u wai ya ki dukan ki pdok ki yong ki. Katwa kamtæ, neiliang yong ka Seiñ Raij Jowai dang e lad ko ya kitu kiwa chongdai, kiwa kamai jakpoh hei thaw yong ka, wa u leh pyndep ki ya kani ka kam, deiwa u lai ki cha ka vaccine center, neibynta wa pyndep ki ya ka vaccine, neibhah wa ym ye ki ong da ki ha u secretary yong ka yaw lane ha u chairman yong ka yaw, wa iwa em chitom i kamtæ kamtæ. Kamtæ neibynta wow ya biang lang, khamtam kiwa khayi, kiwa im jakpoh hei thaw yong i, yow lait kani ka kjut, yow lait kani ka khlam u por na ka wi ka por cha ka wi ka por. Katwa kamtæ neibynta wow ya biang lang, kam chim i ka kani ka jingkit khlieh, kamwa yoo i ha ki ri yong ka pyrthai ynnin hapoh France, nadooh ne ym em kam mask de kiwa toh da dep vaccine. Tæ i leh kam ki bru kiwa che, mo hoi mo u lai i cha ki vaccine center, yow pyndep ini kam, iwa nadooh ka sorkar India hadooh ka sorkar Meghalaya, ka district administration kyrpad ko ya phi waroh ki nongchong chnong kiwa da dap 45 snem chaneiñ, kamjooh wa ki 18 chaneiñ, lai cha ki vaccine center yow yoh i ya ka vaccine. Tæ sa kajat hei jingyatoh wan wa ki paralok kiwa pynlai ya kini ki public latrine ha ki thaw yong ka Seiñ Raij Jowai, kini leh da map ya ki, wa hei jooh i por u extend ya ki ar bnai hadien katai ka deadline ko da buh ya ki ha ki bnai ki da dep.